Memoria sanctorum Joachim et Anne, parentum Beate Mariae Virginis. Salve, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixit diesus discipuli suis, vestri beati oculi, quia vident, et aures vestre, quia audiunt, Amen quipe dico vobis. Multi profete et iusti cupierunt videre que videtis et non viderunt, et audire que auditis et non audierunt. Verbum Domini. Pero oh, dichosos vuestros ojos porque ven y vuestros oídos porque oyen. Pues os aseguro que muchos profetas y justos desearon ver lo que vosotros veis. pero no lo vieron, y oír lo que vosotros oís, pero no lo oyeron. Palabra del Señor Huimón de Macario y Joyof Dalmoy, Joti Blepusin, Kaita Ota Huimón, Joti Akusin. Amén, Garlego Huimín, Joti Profeta y Kaidikayoy, Epecimesan Idein, Ha Blepete, kai u keidan kai akusai ha akuete kai u kekusan ho logos tu kyriu Dominus boviscum, Benedicat vos omnipotens Deus Pater et filius et spiritus sanctus amen Benedicamus Domino Deo gratias